Kebiasaan, seperti bunga majemuk, menghiasi perjalanan perbaikan diri kita. Setiap rutinitas kecil adalah kelopak yang membentuk keindahan keseluruhan. Seperti bunga yang membutuhkan waktu untuk mekar, perubahan positif dalam diri juga butuh kesabaran dan konsistensi. Hidup dengan kebiasaan baik adalah menghormati proses, karena di dalamnya terdapat kekuatan untuk membentuk karakter dan kebahagiaan yang abadi.